Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua video a pen tu zan zingsang, zingciang zingsang tungah kisui ding, a masa in a nai 1 le langah kisui ding Portugal le Spain tua round of 16 ah a muhnop mahmah ding lakah poi khat maw, tuate a gen ni in ah, i gel pen Nation League ah zong final a kimu in ah kidin penalty pan Portugal zo. Tu tung pen kibang lo, a sui, Nation League zong hi lo, World Cup hi in ah a sui dingte zong kibang lo thei maw hi in ah muhnop mahmah ding. Hi in ah tu ciangciang a suihna sau en leng pen Spain bel hoih zaw. Spain pen tu ciang mah bang goal piak nei nai vet lo. Hi in ah bek a hoih, bek uh a hoih mahmah. Tua ciang a Queen Leo zong hoih mahmah. Hi in ah taisi duel, Mikel Oyarzabal hoih lel ci ni maw, hi in ah goal zong khumkhum ci ni in ah amau pen a vekpi uh a hoihna uh kikim pian gai mang in ah amau langkhat a Portugal leuleu ciangah pen ahi dan a, a sahin dan a en ding leng bel amau pen a minthang vive, hoih thei mahmah uh. Ahi hanga kuan sunga suih taktak uh ciang pen amau teamwork nei lo maw hi in ah, tua hanga pen a Queen Leo bang PSG a hoih mahmah, Vitinha le João Neves bang PSG za hoih vet lo ci mai ni hi in ah, Bruno Fernandes cihte khawng Man U a hoih za hoih zo lo, amau pen a kimawl dan koi dan hiam? Amau ka sa tamate hang maw, i kile ni pia pa i kimawlsak dan hang maw, tua bel in zong thei lo maw hi in. A mimal a hi ciat leng hoih mahmah napi in ah, hiam a teamwork nei lo. Hi in a mimal tuakin en ding bang leng bel Spain sang pen Portugal hoih zaw mahmah thei, ahi hanga Portugal pen kum sim tua ci den pian. Lusain hoih mahmah, ahi hanga kimawl taktak ciang pen hoih zo lo ci dan hi den pian maw Portugal. Tua cianga tu tung quarter pan, quarter ang kah zo ding, ang kah zo ding hiam sawk ve maw hi in ah Portugal le Spain tu tung kua zaw, ang thahat zaw ding, kua zaw quarter ciang kah ding. In quarter khawng pan le pen amau USA le Belgium a zo tawh kimu ding ci dan in ah, semi dong pen kah nang chance a hoih mahmah hi in ah. Tua cianga hite gial pan kua zaw ang kah ding hiam? Cristiano Ronaldo tawh Portugal te ang kah ding maw, ahih kei leh Lamine Yamal te pawl, Pedri, Rodri te pawl, tuate pana Spain te ang kah zaw ding maw? In muhnop mahmah ding, amau pen zan nai 1 le langah kisui ding hi in ah. Tu ciangciang a suih khit nasate uh tungtawn a gen leng bel Spain in zawh nang pen chance tam zaw. Ahi hanga tu tung round of 16 a kisuih khin ten leng Brazil te khawng zong kia khin. Hi in ah ci dan England bang zong inteng Mexico te lel dektak ci dan hi in ah muhnop thei mahmah hi in ah, kuamah a kizo gawp lua ci dan tam khol lo, muhnop thei mahmah. Hi in ah hite gial pan khat teitei bel kia ding, kua zaw ang kia ding a, kua zaw ang kah zaw ding hiam? Hi in ah kah zaw zaw pen semi dong tung thei mai ding, USA le Belgium pen tua amaute gial a kimuh zau a hamsa khol lo thei. Ahi cianga kua zaw muanhuai zaw hiam? Kua zaw ang kah zaw ding hiam cih Portugal le Spain te poi tua teng a gen hi nei, lungdam ei leh.